Inggih, mapidawa titiang matur majeng ring Ratu Ida Dané sareng sami. Titiang nunas mangda malinggih sareng sami. Mangda malinggih sareng sami. Sané tiosan mangda malinggih dumun nggih. Sareng sami mangda malinggih, mangdané trepti. Titiang nunas mangda malinggih sareng sami, mangda trepti. Suksma. Lepas, Bang, anu, ya. Di luar sana. Di luar sana, di luar sana. Inggih titiang matur ring Ratu Ida Dané. Titiang nunas uratian akidik puniki titiang dados bangké-bangkéan, bukan titiang dados bangké. Sané mangkin titiang matur ring Ida Dané sané ngregepang, sané uning desti puniki sané bisa ngeliak. Titiang puniki dados bangké-bangkéan atau idup. Nénten lintang titiang indik jaga margiang swadarmaning kesenian. Mangda berbudaya keseniané puniki titiang dados bangké, wasta titiang Ketut Jengki Suparta. Ida Dané sareng sami sané nglarang. Liak puniki sané ngrista, kawastanin puniki liak pangéger. Liak ulian keruron. Liak mata. Liak ulian bon nyastra. Liak ulian akti kedadian dados liak déwa. Yén dados tunas titiang mangkin mriki mriki nampekin, nampekin. Titiang puniki daya mintonin bangké maung puniki kapundut oleh Pak Jengki. Tegak Ida Dané bisa ngeliak, tegak. Ija katatuan bisa ngeliak. Ulian nyastra, ulian akti. Kepenak ulian pican, cara di dalam. Yén saja mula syarat, tujuané lakar mundut bangké maung réncéng, cara di dalam dia paling sakti. Sing ja dini lakar ngadu kediang mikan. Sing dini ngadu kediang mikan. Lan jani bersatu liaké kelawan bangké maungé. Tekén mai tonton, demi tonin gitu. Ngudiang dini mapinton-pintonan. Ida Batara napak pertiwi. Patut iriki Ida Dané sami peran liak, peran masyarakat, peran balian bersatu untuk mewujudkan persatuan Désa Tusana puniki. Yén saling tidak saling matiang, niki tidak ajak membangun. Mangkin tiang mataken ring para penonton. Orang liakan yang biasa ngejot bol niki, orang tiang ada nggih. Ampun nang tersinggung ke orang yang ini. Yén liakan di Tusan kan ada ngidang ngejot bol, jadi dokter Edi ngejot bol. Sakit ilmu ngejot bol ke dokter Edi. Iya nama nika atur uning titiang, sampun nang titiang piton ena. Iya mangkin jaga pacang. Nin, berarti liak nika liak penggung. Lah, yén coba kéto tak ke liaké dot kan memusuh, tiang sing walu rasane. Kéwala liak déwa genda. Léna ke liak déwa ni madan Kristen tiang jadi disebut. Apa to nyihir? Apa to lakar nyihir, nyetrum? Nengklung. Menjak. Nih, jengki rasa sempit ilmu binusane nih. Otaknya panas. Jengkenan, jengkenan sing panas. Ping pat sing ngayabang numpuk. Ini Covid. Ngamah-ngamah Masih BLT bependek sing mabiaya mah. Hei, saking malam dia bantiangan di sini gunung buyuan. Ya jadi beda di mati dong. Oke, demen alon-alon, alon-alon, mandeg tepi niki, mandeg tepi. Kita nunas alon-alon demen ya, mandeg tepi niki. Mandeg tepi umum margi. Inggih, Ratu Ida Dané sareng sami, mangda sabar, demen sabar. Yén nénten sida ngintun niki banggi duwé pengarap dados. Angké pesalang siap pemintun niki. Berapa siap pidan? Niki padané udah siap. Siap. Ampun, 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 ampun. Awas, pendek, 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 pendek. Pendek. Alon-alon iki, alon-alon, mangda sepi.